happened in Maluku. At that time, it's me, as a kind of association of Muslim intellectuals, took over the important positions in Maluku, from the governor and then also position in the university. And the Christians felt threatened. Yes, felt threatened. So that's, I think at the time, the structural context of the conflict felt threatened, and their traditional position, their traditional privileges were being taken over by the Muslims. But they also heard that other forces played a role, the military, for example. Yeah, the military came later after the violence erupted. And when the violence erupted, the military and the police associated themselves with their own religion. So they are not neutral anymore. They took part in this process. Yeah. Because I heard, for example, from people, Christians, saying we saw people we had never seen before on the island, and they were fighting against us. Yeah. Yeah, and then after the violence erupted, and it was associated to the kind of religious conflicts, then it invited different kind of people, for example, Laskar Jihad from outside. And Laskar Jihad is a fundamentalist Islam group. Yes, yes. It was mostly from Java, and then I think it's 2000. So it increased the intensity of the conflict, especially the violence. Why is religion such an easy instrument to use in the divide and rule? It's about faith. You don't think. Religion make you stop thinking, but believe, just believe. So it's absolute. So if you use the religious doctrine to mobilize people, they don't have to think, because if you think and say no and be doubtful, it's a sin. You commit a sin. So it touches a very deep element of the human being. So it's a kind of a godly call that you have to defend your religion. Then you risk your life easily for religion, and it happens everywhere, and it is misused by many political leaders in Indonesia, not only in Maluku. And in Maluku, it was a great example how we misuse the religious element to commit violence. Koloniale schoenen uit de koffer, jasje aan, ondanks de 35 graden. Op naar de sultan. De man die volgens velen zo'n twijfelachtige rol speelt in de conflicten is nog altijd een halve god op zijn eiland. Hij koestert eeuwenoude ceremonieën, verrijkt met Portugese en Hollandse gebruiken. De eilanders vinden het een eer om op afroep voor hoveling te mogen spelen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngofangari ngomro ngabalas rakyat Moloku kiaraha. Ternate setodore baca sejai lolo. Tumamie guru-guru morotia semorotai. Tumasara guru-guru sula taliabo semangoli. Misitere mia puji semia syukur sejauh Rabbul Alamin. Stomawangi enane. Misi gado suba setabea kanababa. Adrian Fandis. Fipro TV. Seidudu madu uru. Idoi mia ito ijoko mia kaha.
singo fangaringom mima moi moi mitede semisaha do kamanuru rau parara. Terima kasih. Normaal is het zo dat de voeten van de sultan worden gewassen en de mensen vechten om dat water. Dat wordt uitgedeeld en gedronken. Maar mijn voetenwater is weggegooid. Er moet verschil zijn. I even have pictures from the birthday of the Queen. But this was a rowing. You see that's the flag. Het blijkt een groepsaudiëntie. Ik zit in het gevolg van een beroemde actrice uit Java. Oops. Ja. The Sultan originally should just be also the Sultan of the Christians. He should give them a safe haven. Did he do that? No. And why not? Because of his political ambitions. Yeah, at that time, he wants to create a new province called Maluku Kiraha, but it did not happen because the other parts see that the Sultan tries to dominate the process. Meneer Adriaan, Sultan. welkom. Dank u wel. Internate. Dank u wel dat ik hier mag zijn. So his mother also dancing in this. Really? Ja, op Koninginnedag. Oh, de In 1938 of 39 heeft ze met uw vader gesproken. Ja, misschien heeft u wel weer op schoot gezeten. Uw moeder Ja, hier gedaan. heeft hier gedanst op Koninginnedag. Dat is de Van koningin. Wilhelmina. Van Wilhelmina. Wilhelmina, ja. Ja. Nou, ik wil een afdrukken. U krijgt van mij een afdruk. Oké, Ja, oké. en een afdruk van mijn moeder. Dat was heel mooi. Oké. I think we exaggerate the role of the Sultan as someone, as a leader for everyone. From the history we learned that Sultan always took side. Sultan has his own interest. He was with the Dutch, and then after that, he was trying to revolt against the Indonesia. But in this 1970, the other Sultan, very close to the New Order regime, they are always part of the conflict itself. Als jullie semakin aktifin, supaya berhati-hati hal-hal yang dilihat aneh cepat lapor kepada aparat yang bersangkutan atau orang baru yang datang cepat dilaporkan. Ini sekarang kita harus sungguh-sungguh berhati-hati terhadap unsur-unsur terorisme ini. Mereka akan tidak canggung-canggung, tidak takut-takut untuk datang dan melapor hal-hal yang penting untuk dilaporkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dit is de eerste democratie in de wereld, is er laat in Amerika. Oh ja? Ja, Wanneer is het begonnen, de democratie internaat? 1275. 1275. En Al die ambassadeurs van Amerika, ze komen hier. Ik zeg, ze willen weten hoe ik het tegenover de democratie. Ik zeg, wij zijn een democratie eerder dan jullie. Maar wat hield het dan in, de democratie in de 13e eeuw? Dit is er. De eerste is dat al het publieke kantoren mag niet door de familie van de sultan Worden bezet. worden. Ja, dat mag niet. Het is alleen voor het volk. Ja. We hebben hier bijvoorbeeld een kroon. Ja, er is En een die kroon is van een van uw voorvaderen. De kroon is niet alleen van mijn voorvader. Mijn voorvader heeft ook van zijn vader zijn vader. Hoe oud is die kroon? Dat kunnen we niet meer zeggen, want nou, ik heb met mijn eigen logica van de Koran, van de Bijbel en van al de boeken die schrijft over de beschavingen. Dit zal ik zeggen, ik kan niks zeggen. Het begint bij de Lost Continent. En daar begint de kroon ook. Ja. Die dateert nog vanuit het verloren continent dat mogelijk Indonesië zou zijn. Ja. Niet Atlantis, maar Indonesië. Indonesië. Mogen we de kroon zien? Oh ja, zeker. Oké. Coba.
Ik zie een... Ja, wat? Is dat een kroon? Dat is een juwelen. Ja, juwelen. Ja. En hij met een haar. Met haar. Haar die groeit. Nog steeds. Nog steeds. Nou zal ik zeggen, u kunt het ook zelf piekeren naar deze. Ja. Dit is van the first man created in heaven. Nou, al de mensen vertrouwen dat Adam is verdoemenis, ja. Al de mensen verdoemenis. Ik zeg, Adam is niet tot verdoemenis. De Satan wordt weggejaagd van de hemel, niet Adam. Allemaal nieuwe inzichten die wij... Maar u bent nou 800 jaar sultan Ja. geweest. Dat lijkt me al wonderbaarlijk om dat in je te dragen. Hè? Ja. Al die voorvaderen. Ja, ja. Maar die voorvaderen hebben zich ook altijd Ja. geschikt in de invasies, in de invaders. Er is zelfs een katholieke sultan Ja. geweest. Ja, dat is alleen maar voor het politieke reden. Aha. Hij neemt aan het geloof. Maar toen hij weer, de Portugezen zegt, nou, kunnen we hem gebruiken. Toen hij hier terug was, hij was weer tegen de Portugezen. Ja, van Eptekte. Nu ben ik hier nog niet zo lang, Ja. maar ik heb begrepen dat er conflicten waren. Tot nog toe. Ja. We leven altijd in vrede. En dan opeens met deze, Ja. wat is de geharrewar, ja. conflict. Ja. Maar waar? Wie is de actor? Ja. Tot nou toe, niemand kan dat Niemand kan uitleggen. Maar dan zeggen, ik sprak mensen die zeggen, ja, de sultan heeft ons niet beschermd. Er zijn ook christenen verdreven uit Ternate en verdwenen. Ja, Ja. ja. Ze gaan allemaal naar de christen, waar de christenen, veel christenen zijn, zoals in Manado. Ja. Maar het heeft niets te maken met het conflict. Nee, dat heeft niet te maken. Dus het is erg moeilijk hè, met die conflict overal. Het is overal tegelijk, in heel Indonesië. Ja, ja. Heeft u nog werkelijk macht vandaag de dag? Want ooit Nee, werden uw macht. voorvaders genoemd de heer van 72 eilanden. Ja. Ja. Macht zal ik niet zeggen, maar invloed. Invloed. Invloed is hetzelfde als macht. Ja. Waarom wordt u geen gouverneur? Nee, ik wil niet. Wil je niet? Want sultan mag niet onder de president. Aha. Sultan moet hoger dan de president. Dus al die mensen die tegen mij zeggen, die sultan wou zelf gouverneur worden, die hebben het mis. Nee, ze hebben het mis, ja. Ik mag niet gouverneur worden. The sultan himself, he has this idea, Indonesia should go back to the sultanate. That's better than democracy. Because people obey to the sultan and not to people chatting in parliaments. Yeah, we have that kind of sultans in many parts of Indonesia. We have hundreds of that kind of sultan, and actually, they want to go back to power, and they try to exploit their history, their historical, the great past, but it won't work. It will only kind of symbolic act, but it will never be an important power in Indonesia. It is about democracy, not about the sultanate. Want zo klein het is de sultanaat. Maar hij kan 800 jaren zijn existentie behouden. Hoe? Wat is het eigenlijk? Nou, als volgens de Tolstoy, de historian. Hij zegt als een natie niet kan antwoorden wat de historie vraagt, dan verdwijnt hij. Maar je kunt ook zeggen, 800 jaar sultanaat door altijd mee te waaien met de winden van machthebbers. Yes, dat is eigenlijk wat er gebeurt hier. Zo zijn wij blijven bestaan. Aha, nou begrijp ik het. Ja, zie je? Maar als we nou deze democratie, laten we zeggen democratie of autocratie of whatever het is, altijd met, wat is het, geschreven wet. Ja. Wet wat je nou schrijft, morgen is het al verjaard. Dank u wel. Ja.
Na het gesprek moet ik er toch echt aan geloven. Ik word de vloer opgetrokken voor een eeuwenoude Lala-dans. Door de Portugezen op de kraton geïntroduceerd. Ik probeer het ritme van mijn moeder te vinden. Met de nodige gêne. Dit is een dag voor een jasje. Ik ga de rijkste Indonesiër ontmoeten. Abu Rizal Bakri. This is a huge building. Yeah, Is it yours? that's a Bakri Tower. Mijnbouw, Sumatra, koffie, rubber. Dat bezit meneer Bakri nu allemaal, dus ik wil mijn geld terug. With that tail, Yeah? you can kill the people. Ah, well, that's perhaps a talent you need. Het financiële en zakencentrum van Jakarta. Alle bedrijven met geld zijn hier vertegenwoordigd. De beurs natuurlijk, maar ook de oliemaatschappijen, tabaksmaatschappijen, chemiegiganten, kolen, rubber. Ze zijn er allemaal. En als je zo om je heen kijkt, dan denk je, Jakarta is een rijke stad. Indonesië een welvarend land. De bodem getuigt ervan. Alles wat in de grond zit, schiet hier in beton omhoog. En zo dacht mijn moeder er ook over, met haar aandeeltjes. Want toen mijn moeder in Indië woonde, zat het land ook in haar portemonnee. Haar vader stuurde met regelmaat douceurtjes in de vorm van aandelen. Hier, rubber, suiker, cultures, katoen. Hopsakee. Tabak, de Delhi Spoorwegmaatschappij. En ze betaalden goed. De meeste couponnen zijn eraf gescheurd. Tot de boel werd genationaliseerd eind jaren 50. En het was niks meer waard. Hoe heeft dit zo kunnen gebeuren? En is het later zoveel anders gegaan? Indonesië is het land waar ik het meest nooit geweest ben. Ik ken het als Indië, het land van mijn ouders en bruine halfzusjes. Hun verhalen kleurden mijn jeugd. En nu ga ik zelf op reis om te ontdekken hoe het Nederlands verleden nog doorklinkt in het Indonesische heden. Op 1,5 uur vliegen ten noorden van Jakarta ligt het eiland Bilitung. Yusril Itza Mahendra is een beroemde zoon van het eiland. So here you played as a young kid. Ja. Hij was jaren minister van Justitie en Mensenrechten. In die laatste functie verwierf hij in Nederland een zekere bekendheid, omdat hij ons land wilde aanklagen wegens misdaden tegen de menselijkheid begaan in de Nederlands-Indonesische oorlogen van na 1945. Yusril spreekt ook met regelmaat over de koloniale schaduwzijde van zijn paradijselijke eiland. Waar de tradities van boterbouwers en vissers nog onaangetast lijken. Waktu saya masih kecil, saya sering datang ke tempat ini dan kenal banyak orang di kampung ini. Dan saya tahu juga dari banyak kisah-kisah sejarah bahwa kampung ini sebenarnya sangat mengandung arti sejarah bagi orang Belitung. Mungkin kampung ini sudah ada sejak 400 tahun yang lalu. Orang Belanda juga pertama kali mendarat di Belitung Timur di pulau itu dan belakangan mereka sebut pulau itu Pulau Henry. Mereka mulai menambang timah di pulau ini dan sebenarnya saya boleh mengatakan dalam sejarah pertambangan timah maupun sejarah kolonial sejujurnya saya harus mengatakan sebenarnya tidak terjadi konflik antara orang Belanda dengan orang Belitung. Mereka
mungkin tidak melihat orang Belanda pada waktu itu sebagai penjajah. Jadi mereka melihat orang Belanda datang ke sini sebagai pengusaha di bidang pertambangan timah saja. Itu yang terjadi sebenarnya pada awal sekali sejarah penambangan timah di Belitung. Midden 19e eeuw begonnen 3 Nederlandse pioniers op professionele wijze tint te delven. Een winstgevende onderneming waar prins Hendrik, een zoon van koning Willem II, een flink aandeel in nam. Hieruit kwam de Biliton-maatschappij voort. Ook mijn moeder knipte jaarlijks enige coupons van deze maatschappij. It's the wounded landscape, a souvenir of Dutch enterprise. Ya, orang-orang Belanda pertama kali di Belitung Timur mereka menambang di bukit yang sana itu. Tapi kemudian terus sampai ke bawah, mereka menggunakan teknologi yang sederhana dan menimbulkan dampak kerusakan pada lingkungan seperti yang kita lihat sekarang. And what did these activities do with the people that lived here? Pada masa itu Belanda mulai menambang di daerah ini. Boleh dikatakan tidak ada penduduk di sini. Dan karena itu penambang-penambang didatangkan dari daratan Cina untuk bekerja di sini. Why didn't they work with the people from Bilitung? Mungkin itu salah satu faktornya juga. Karena orang Belitung tidak sanggup bekerja begitu keras. Karena penambangan Belanda itu bekerja 3 shift satu hari. Dan setiap satu lokasi tambang itu menggunakan 70 orang. Mereka bekerja terus siang malam juga ikut bekerja. Dan orang-orang Belitung pada waktu itu tidak punya skill apa-apa. Masih buta huruf. Dan umumnya mereka bekerja sebagai petani atau sebagai nelayan bekerja di laut. Dan sama sekali tidak mau bekerja jadi kuli tambang. Tidak berminat untuk bekerja begitu kerasnya. Dan saya kira juga penambang-penambang Cina itu, mereka bisa bekerja seperti itu juga karena faktor opium yang diberikan kepada mereka. Opium sebenarnya tidak ada di Belitung, tapi opium itu dibawa dari luar. Dan banyak sekali kisah-kisah dari masa lampau, pekerja-pekerja dari Cina di sini, dan kemudian mereka bekerja keras siang malam, dapat gaji, tapi itu habis untuk opium, dan mereka mati di sini. Itu yang terjadi. Duizenden Chinese arbeiders liggen in de rode aarde van Bilitung begraven. De meesten stierven door uitputting of aan de zwerende wonden opgelopen door zweepslagen en het graven in de ruwe, natte aarde. Opium bracht ook de ziekenverlichting. It is a small temple that used by the coolie from China more than 100 years ago, but it's still there. Ini saya nyalakan ini untuk menghormati orang yang sudah mati. To respect the spirit of the people who pass away. Oké. Ik steek er eentje aan. Niet dat het iets goeds maakt, maar ach. Een beetje gewapper. Verlicht de schuld. It must be terrible for a young modern Chinese living in Bilitung that your father or great-grandfather was a slave. Ya, untuk sebagian bagi mereka yang keturunan penambang timah, ya, memang seperti itu keadaannya. Tadi yang menjadi driver kita itu, his grandfather itu masih menjadi kuli, ya, masih rambut panjang gitu, yang memang dibawa langsung dari daratan Cina. Dan seperti itulah yang terjadi. Tetapi belakangan nasib orang Cina berubah ketika mulai memasuki awal abad ke-20, ketika mereka tidak begitu banyak lagi bekerja di tambang timah sebagai kuli, tapi sudah mulai bekerja di bengkel-bengkel, di kantor-kantor, dan sebagian orang Cina
sebagian besar itu malah kemudian sudah berubah profesi menjadi pedagang. Ya. Dan pada saat itu orang-orang Belitung mulai masuk bekerja di perusahaan timah, ya sudah sedikit lebih baik nasibnya dibandingkan dengan kuli orang-orang Cina karena sudah menggunakan mesin-mesin, tetapi dari segi kehidupan warga masyarakat, orang Belitung, orang asli Belitung, orang Melayu Belitung itu tidak mengalami perubahan apa-apa karena gaji mereka memang sangat sedikit. This is the old complex of the Biliton Maskapai staff in the past. All the complex is constructed on 1905 by the engineer from Netherlands, and they copied the concept of the Wassenaar town and implement here. So in the past, this complex is very beautiful, but all people who stay here are the Dutch people because it is only for the high-level staff of the Biliton Maskapai. And actually this complex are closed for the native people, for the inlander. And yeah, the native people stay in the kampung and the village, so it is controlled by the police at the time. And the complex is quite complete by the hospital, the power plant, water supply, clubhouse, and others. So native people still stay in the village, so they are not touching each other. In 1853, 2 jaar na de eerste tinvondst, waren er 20 mijnen in ontginning. Na het uitgeven van aandelen in het moederland werd voldoende werkkapitaal opgehaald om de productie te kunnen verbeteren. Nog geen 30 jaar later maakte Biliton in totaal ruim 23 miljoen gulden winst. Een enorm bedrag in die tijd. Smelten gebeurde op kleine schaal. De kennis voor een meer industriële aanpak ontbrak. Dus pioniers smolten niet lang op het eiland. Ze brachten de erts eerst naar Singapore en later naar Nederland, Arnhem. Maar tegenwoordig wordt hier op het eiland zelf gesmolten. En naar men zegt, ten gunste van het eiland. Terjadi di sini, tapi memang yang terjadi adalah eksploitasi secara besar-besaran. Jadi orang Belitung itu sendiri dia tidak tahu sebenarnya berapa banyak timah dan mineral lain yang diambil oleh perusahaan-perusahaan Belanda dan dibawa ke Nederland tanpa memberikan manfaat apapun kepada masyarakat di sini. Sebab pertama mereka memang tidak mengerti, sekolah sangat sedikit dan sebagian besar mereka buta huruf, tidak tahu apa-apa, dan itu sebenarnya berhasil memberikan kekayaan pada orang Belanda tapi membuat pemiskinan kepada masyarakat lokal yang ada di sini. Ik heb mijn hele jeugd met een stuk tin onder mijn kussen geslapen. Mijn moeder had gelezen dat het metaal goed bij mijn sterrenbeeld paste. Ook zou het rust uitstralen. Het was een stuk tin uit Biliton. Dit is een dag voor een jasje. Ik ga de rijkste Indonesiër ontmoeten. Abu Rizal Bakri. Bezit, kolenmijnen, gas, olie, plantages, allerhande cultures. Maar hij zit ook nog in de politiek. Mijn kledingvoorschriften zijn: draag altijd dingen die niet bij elkaar passen. Dan is het als geheel perfect. Niks ergers dan een passende das met een passend overhemd en ook nog een passend pochet. Nee, het moet beschaafd vloeken.
van mijn vader geleerd. Ik draag ook het soort schoenen die hij droeg. Koloniale schoenen. Geeft toch een beetje zekerheid. Als je hier op pad gaat. Je kunt echt niet behoorlijk lopen in deze stad. Invaliden zijn er ook niet. Blinden nooit gezien. Geschrapt uit de statistieken of in een put gevallen. Indonesië wil in 2025 bij de 10 grootste economieën ter wereld horen. De groei is ernaar. Jaarlijks meer dan 6%. Maar vooralsnog groeit de kloof tussen arm en rijk even hard mee. En is de algemene klacht dat er veel te weinig aan de infrastructuur wordt besteed. Jakarta is één grote file. Het wachten is op een monorail of metro. Hallo, selamat pagi. Ja. Oké. Oke, terima kasih. Anda tahu siapa Abu Rizal Bakri? Abu Rizal Bakri itu orang terkaya di Indonesia. Nomor 1. Dia mempunyai semua perusahaan seperti Bakri Telkom, Lapindo, terus sama Bakri Tower, Empirestrum. Dia bikin apa untuk orang miskin? Kalau untuk orang miskin tidak bikin apa-apa. Jadi tidak melayani orang miskin dia. Dia hanya melayani dirinya sendiri saja. Anda mau dia jadi presiden? Kalau untuk menjadi presiden saya keberatan, tidak mau. Karena sudah harga pangan, pokok itu naik semua. Makanya kalau Abu Rizal Bakri menjadi presiden, saya tidak setuju. Rakyat Indonesia itu tidak bisa. Karena dia tidak memiliki seperti peninggal sejarah dulu, Bung Karno, Pak Harto. Bung Karno, bagus. Ya, bagus. Ya. Bung Karno betul-betul dia memperhatikan rakyat. Sekecil apapun diperhatikan sama dia. Kalau untuk presiden yang sekarang ini tidak. Mementingkan diri pribadi. Mementingkan golongan tersendiri. Als er één groep niet over Abu Rizal Bakri klaagt, dan is het wel zijn personeel. In alles wordt voorzien. Scholing, kleding en sport. Het liefst zou hij het hele land in beweging brengen. Bakri's levensmotto is: Ayo, Bangkit. Kom overeind, verhef je. Ik zit nu in de fitnessclub van de Bakri-groep. Omgeven door allemaal torenhoge gebouwen. Zwembad, tennisbanen. Meneer Bakri tennist. Dus laat even op zich wachten. Maar ik ben gewend te wachten, want ik wacht voor elke afspraak meestal wel 1 uurtje, 2 uurtjes. Elastieke tijd heet dat hier. Dan leg je bij neer. Je ergert je ook. Ik wil mijn geld terug. Mijnbouw, Sumatra, koffie, rubber. Dat bezit meneer Bakri nu allemaal, dus wie weet. Wachten. En voortdurend op je plaats. Hè? U heeft hier niks te zeggen, de rollen zijn omgedraaid. Ze hebben gelijk ook. Mr. Bakri, I presume this is your sport club. It is a sport club, yes. And you're the same age, so you're in good shape. 64, turning to 65. Yes, it is. So you are 65? I'm a Sagittarian, you're a Scorpio. I'm December, you're November. I'm November. Yeah. You're a Scorpion also? Yeah, no, Sagittarian. Sagittarian, I see. Scorpion is good, you know. They can hug people. They can? Hug people. Hug people, bring and people then, together. Yeah, and then with the ekor, with the tail, you can kill the people. Ah, well, that's perhaps a talent you need. My mother had lots of stocks, aandeel, in the Dutch East Indies. Maatschappij Toto. Maatschappij tot mining, Batavia. Mijn bo is mining.
Yeah, it's mining here, 100 guilders. I just wonder, what is it worth? You own it now, but you own it by now. No, by now. I don't think so. Not a single one was. You have rubber, do you? Yeah, but rubber, but this is not the West Coast. And you don't have that one. No. So it's not worth? And sugar? Are you into sugar? No, I'm not in sugar. But mining, you. Oh, mining, yeah. Ah, but- here. So you but owe me 100 yeah. guilders by now. What happened to this assets? I don't know. I do not know. Just the first time I know. It's 1905. I don't know which company is Batavia. Yeah. Mes Capitoto. Which company is one? I don't It's know. not yours, No, unfortunately. unfortunately. All my dreams set on Mr. Bakri. And it all started very humble. Your father. My father started the company in 1942, and then he built from export and import during that occupation era, and then starting trading the steel pipe, trading also importing toys, importing garments, started with that. And back in 1950s, he took over from the Dutch company, a wire manipulating company, which is like Kawat. Yeah. And the name is also NV Kawat. Kawat is wire mesh. And then they started the industries of Bakken Brothers. How big is Bakri? It's big enough. Big enough. Yeah, for the Indonesian standards, it's big enough. The biggest one is the coal company, of course. The coal company total now is around $7 billion worth company, but it's a public company. But is it very confusing to have all these alliances, foreign alliances at the London stock market, Rothschild? Do you understand what you owe? If you ever understand, yes, I do understand principally. But how much is difficult to save. Well, enjoy your money. But what, as a politician, do you do for poor people? I believe that the poor people could be put into better living if they are given chance, if they are given ways how to go to have the financing for them. This is why, aside from being in politics, my brother also, me in politics and my brother made the microfinancing. The microfinancing who give the credit line to ladies all over Indonesia for a very small amount of money, about $120 with very very low interest rate, so they can live, they can work, because without any guarantee, they can work. Indonesië kent naast de officiële economie ook een informele economie. Ontstaan door een trek naar de grote steden van ongeschoolde mensen die hun gezinnen in de dorpen onvoldoende kunnen onderhouden. Zij vormen 2/3 van het arbeidspotentieel. Deze kwetsbare groep is overgeleverd aan de krachten van de markt. De 78-jarige Suprapto zocht zijn geluk in Jakarta. Hij is eigenaar van een kaki lima, een voedselstalletje op wielen. En staat elke nacht om 3 uur op om ingrediënten te kopen voor zijn vleesballetjessoep bakso. Ja. Kalau di saya zaman 7. Apalagi sekarang belanjaan apa-apa naik semua ini. Daging sekarang udah naik. Daging sekarang udah naik. Iya. Pak itu satu hari penghasilannya berapa? Penghasilannya sedikit kalau saya. Berapa? Cuman 75. 75 maksudnya? Tujuh. Masa keuntungannya? Iya. Lagi sulit lah sekarang.
Pokoknya petangon anune seledri ini 5 emas toh. Seledri ini 5.000. 3.000. Yang buat nanti mangke kabeh. Saya jual bakso itu tahun 66, mulai zaman Presiden Soekarno. Itu bakso masih ringgit 5 perak. Sekarang sampai 7.000 sekarang seporsinya. Dulu kan cuman seporsi itu seringgit 5 perak. Modalnya kecil, untungnya besar. Kalau sekarang modalnya besar, untungnya kecil. Sekarang. De klanten noemen meneer Suprapto Pak Kumis, meneer Snor. Zijn bakso is geroemd in het centrum. Het traditionele recept is van zijn vrouw en gaat van moeder op dochter. This is a huge building. Yeah, Is it yours? there's a Bakri Tower. A Bakri Tower. Yes, a Bakri Tower. What's happening in there, inside? Inside, so whole Bakri group companies will move here. Oh, it's not finished yet. Not finished. Interior, they're still doing the interior. And what are people dealing there? Some people already there, some companies already there. Some companies are there. The whole company of Bakri will be moved here. The complex there's the apartments. Yeah. The apartments, there's 18 apartments. Is it your people are living there that work No, for no, Bakri? no, no. There's You rent them out? rent and also sold them. Some also sold them. And we are building some more apartment. And there's the lifestyle, the one is the red at the back. Yeah. The red line is the lifestyle complex. What does it mean, lifestyle complex? You got the restaurants. You get also some boutique. So lifestyle. I would like to reform Indonesia. I would like to see that the people should live better by giving them chances. So the most important word to that is to achieve welfare state. I would like to see the welfare state of Indonesia in which that the government also take care of the poor by intervening on the poor people condition. So aside from the objective of the government to make the growth of the economy of the country, making a big growth is not enough. Trickle-down effect will not be automatically arrive to the poor people. No. So the most important thing on the welfare state, the government should intervene in education, intervene in the health of the people. It sounds like a dream. They are building also the telecommunication and also the IT center at the back. Actually, they should change name. It's not Batavia, it's not Jakarta, it's Bakri land. No, it's very small part of Bakri. Huh? It's only about 50 hectares. 50 hectares. Which is big in the center of Jakarta. It's big. But mind you, the Bakri
the bakery companies, the family of Bakri own the minority of the shares. Most of them public company. Like this is owned the Bakri land, and the Bakri family own only 15% out of that. Yeah. So you're a poor man. Yeah. This is for all the people who work at Bakri. They can do swimming. No, it's also for everybody. For everybody. As So- the member, and also the guest of the member. If you do sport every day, then what you can achieve is making a decision 10 times quicker. As I believe in sport very much. Jakarta telt tienduizenden kakilima's. De informele economie laat mensen als meneer Snor geen andere sport dan een kar naar zijn klanten te duwen. 6 dagen in de week, 15 uur per dag. Zijn vracht weegt 119 kilo. Met de 6 euro die hij gemiddeld per dag verdient, is hij voor de statistieken niet arm. En behoort hij tot de onderste laag van de middenklasse. Net als zijn klantenkring. Selamat siang. Selamat siang, Tuan. Tolong satu porsi. Satu porsi. Oke. Porsi kecil. Porsi kecil. Oke, Tuan. Terima kasih. Oke, Tuan. Ontbijt of lunch, dat maakt helemaal niks uit. Voor 50 cent op straat. Heel gezond. Masih tahun. Tentelan ya? Iya. Kurang 50. Boleh tanya? Boleh. Bagus. Berapa kilo Anda jalan sehari? Sana 3 kilo, pulang sini 3 kilo. Jadi 6 kilo pulang pergi. Bapak, begitu tua Anda masih harus kerja. Ada yang dibantu, Tuan. Ada yang dibantu, cucu masih kuliah. Orang tuanya masih kurang cukup kerjanya pas-pasan. Harus kita bantu cucu masih kuliah. Baru mulai kuliah ini biayanya banyak. Semester 3 juta. 3 juta 1 semester. Nanti harus dibantu kakek. Yang paling tua, kakek. Sekolah kelas 2, tidak ada makanan, tidak lanjut sekolah. Ini Dede panas sayang. Panas. Terima kasih. Panas, nanti dulu. Zijn generatiegenoot, de 83-jarige econoom Dr. Randes Subagio, na de onafhankelijkheid topambtenaar op het ministerie van Financiën, weet nog goed hoe beperkt het onderwijs voor inlanders was. Te veel scholing werd gezien als schadelijk voor de koloniale verhoudingen. Karena orang-orang terdidik kita itu cuma sangat sedikit. Pada waktu Belanda sangat sedikit. Kita punya sarjana S1 itu about 40, kira-kira 40 orang cuma. 40 orang. Sedang rakyat kita pada waktu tahun 50-an itu kira-kira 50 juta. Tahun 30 barangkali 30 juta ya, tahun 50 juta itu. So the Dutch didn't train enough competent people? Ya, saya kira orang Belanda itu tidak cukup mendidik kita. Pada waktu saya masuk SMP, satu regensi, satu kabupaten, itu cuma ada satu SMP. Cuma ada satu setingkat dengan Milo ya, satu kabupaten. Kita mempunyai di Indonesia kira-kira 300 kabupaten. Resminya kalau pada zaman Belanda 278.
Saya untuk masuk SMP itu harus mengalahkan 90 orang. Karena elementary school, sekolah dasar, itu ada 90. Milo SMP cuma 1. Walaupun kalau pada saat permulaan, struktur ekonomi masih seperti yang di Karang Belanda. Saya kira Belanda itu mempunyai piramide ekonomi, di atas itu Belanda, kemudian sini Tussen Handelaar, dan kemudian di bawah itu orang-orang Indonesia. Nah, problemnya kalau Indonesia ini jelas, yaitu kita sebagai bangsa yang merdeka harus menguasai ekonomi. Karena problemnya juga bahwa dulu Belanda itu membedakan antara orang Indonesia asli dengan orang-orang timur asing. Mereka disamakan dengan Belanda, gelijkgesteld mereka. Kami tidak. Jadi kita juga susah memperkerjakan orang-orang Cina, karena mereka dulu disamakan dengan Belanda. Artinya bagian dari penjajah juga kita anggap gitu. Ondanks de tegenwerking kregen de Chinezen de halve handel in handen. Afgunst was hun deel. Niet de Nederlanders, maar zij werden zo de zondebok. De hoogste prijs voor de naoorlogse economische chaos werd echter betaald door de generatie Indonesiërs van meneer Snor en Dr. Anders Subadjo. Zij betaalden voor de trots van onafhankelijkheid. Pak Soon nggak ada mihun adanya. Saya kecil ya. Kemana Bapak? Ayo kamu makan ya. Enak Pak, Chef. Enggak lah, masuk gratis. Ya, tiba-tiba memang walaupun kita masih kurang kader, kita pakai nasionalisasi. Nasionalisasi waktu itu sebetulnya agak terpaksa karena untuk perjuangan Irian Barat. Bij de officiële overdracht van Nederlands-Indië weigerde Nederland Nieuw-Guinea af te staan. Indonesië, dat het hele grondgebied onafhankelijk had verklaard, van Sabang tot Merauke, tekende onder protest. Een jaar later eiste Sukarno Nieuw-Guinea alsnog op. De wereld steunde Indonesië. Nederland stond alleen. De economische banden met het moederland stonden onder zware druk. Keadaannya normal, mungkin kita bisa menunggu beberapa waktu. Tetapi karena perjuangan Irian Barat, lalu Belanda sudah pada mau pergi, terpaksa kita mengadakan nasionalisasi. Nasionalisasi ditangani oleh penguasa militer, Central Military Authority. 5 december 1957 verklaarde de minister van Justitie dat alle Nederlanders Indonesië zouden moeten verlaten. Een verklaring die later werd afgezwakt. Alleen Nederlanders zonder werk zouden worden uitgewezen. De fatale datum werd al gauw Zwarte Sinterklaas genoemd. Bezettingen en boycottcampagnes volgden. Alle Nederlandse bedrijven kwamen onder Indonesisch toezicht te staan. Binnen een half jaar vertrokken 34.000 Nederlanders. Should the Dutch actually have stayed longer to finish the job? Ya, harusnya penjajahan kan selesai ya. Tapi kalau misalnya dia seperti Inggris kan masih membantu gitu ya. Masih perpisahannya itu seperti tidak begitu severe, tidak begitu keras gitu ya. Kalau ini kan kita lalu bermusuhan. Seperti rakyat Indonesia dan Belanda itu seperti benci satu sama lain. Kami memang mengharapkan sikap Belanda kalau mungkin ya seperti sikap Inggris itu. Lebih lebih moderat di dalam cara hubungannya. Tapi kelihatannya Belanda agak sukar itu merubah sikapnya. Sikapnya seperti sebetulnya kalau dulu yang dirundingkan itu adalah masalah kepentingan ekonomi bukan penjajahan kembali, mungkin Republik akan menerima.
Hoe goed waren de voornemens niet bij de officiële akte van overdracht in 1949 in Amsterdam? Niet langer staan wij gedeeltelijk tegenover elkander. Wij zijn nu naast elkaar gaan staan. Hoezeer ook geschonden en gescheurd en vol van de littekens van wrok en spijt. Nederland staat tot helpen klaar, zodra en wanneer Indonesië daarom vraagt. Er spruit hier hulpvaardigheid voort uit een diep gewortelde verbondenheid. And in the end, there was the bill. The Indonesians had to pay. Indonesia harus membayar uang nasionalisasi itu. Bukan cuma itu saja. Uang yang dipakai untuk aksi polisi pun Indonesia harus membayar. Karena bagian dari transfer sovereignty, dari penyerahan kedaulatan, itu kita harus membayar pada Belanda. Kita punya utang pada Belanda. Dan itu juga menyakitkan hati. Karena dia sudah membunuhin rakyat kita, yang sebetulnya sebagian besar tidak bersenjata. Kita tidak punya senjata sebetulnya. Perbandingan antara tentara Belanda sama tentara Republik itu 2:1. Belanda 2-1. Ketika penyerahan kedaulatan, tentara Republik aslinya cuma 1/3 dari jumlah itu. Itu dijadikan tentara semuanya. Itu sebetulnya memang juga bagian daripada sengketa kita lalu menjadi Belanda. Tetapi ini sebetulnya rakyat banyak tidak begitu tahu. Yang tahu cuma pemimpin-pemimpin. Sebetulnya mereka berusaha meredam karena mereka juga belum tahu bagaimana cara untuk mengatasi problem-problem yang dihadapi berikutnya. Itu. Uiteindelijk betaalde Indonesië 600 miljoen gulden om de nationalisatie van de Nederlandse bezittingen te compenseren. In 30 jaarlijkse termijnen te betalen. Te beginnen in 1973. Pas in 2003 werd het bedrag tot op de laatste cent voldaan. Nunggu uang makan itu pada makan semua. Ya kalau datang tuh semua pada makan keruyuk makan minta makan gitu. Enak toko kan pembantu sing pegawai kan do mangan sik. Lah bayar iki nek toko tutup lagi bayaran. Uang makan kuwi njaluk uang makan kuwi. Dadi ini nunggune terlambat iki kuwi. Ja. Kleinondernemers kunnen ook op Abu Rizal Bakri rekenen. Tenminste, als we hem als voorzitter van de door hem wakker geschudde Golkar-partij mogen geloven. Als zoveelste treden naar het presidentschap probeert hij nu alle investeerders voor zich te winnen. Hier sta ik dan voor de ingang van het Tweede Kamergebouw. En daar spreekt Abu Rizal Bakri vandaag over de herwaardering van de Pancasila in een tijd van globalisatie. Want hij wil daarmee de islam in een bescheiden hoek stellen en voorkomen dat Indonesië een islamstaat zou worden. Want dan kan hij geen handel drijven en dat doet hij prima. Kijk, je mag geen handel drijven met Israël officieel, maar dat doet meneer Bakri natuurlijk wel met al zijn holdings. Dat doet hij vanuit Singapore. Hij doet alles wat misschien half mag en niet mag op al die verschillende plaatsen. Hello, good to see you. Kepada yang terhormat Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Golongan Karya Bapak Insinyur Haji Abu Rizal Bakri beserta jajaran pengurus Dewan Pimpinan Pusat Partai Golongan Karya, yang terhormat para pimpinan fraksi MPR RI, para pimpinan fraksi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum